Roh. Roh. Rihebel ni kanani kakum riruhupulik risakcheh. Rikashetalna ni kasipah rukotzich rilo oleh katero echulef. Roh. Rinikasikih pachun takzich chikeri kaminaki. Choka kashetalna ni ketamah riretal rukaslemal rikatinamit chuchi rilo oleh kak. Roh. Rinikatzich ripom chireri katit ik. Choka chireri kamamak ich. Choka rikashetalna ni kakanuh rikabi chikikohol rikibi rimanshe ilitehta. Roh. Riekachak kanimal rirakentak ya. Roh rikanketamangka ronogel ritzip richin richapel kamisanik stapen nitzipeshpe patzalan. Roh. Roh oabikim Palestina roma roh junam achel rat ohun sokotajik parutzumal riramahil. Roh Palestina nikakum ria ashomal chokayoh chon apo patak ojesh tak kachapel roma sheporosh rihepel tak kiraipel riakwala riabalkwal roma riabalkwal choka ekichin roh. Nosotros, los que bebemos el olor del pino y ofrendamos flores a la madre tierra. Nosotros, los que leemos poesía a los muertos y aprendemos nuestra historia alrededor del sagrado fuego. Nosotros, los que quemamos incienso al abuelo sol, a la abuela luna y seguimos buscando nuestros nombres en las listas de los desaparecidos. Nosotros, los que somos hermanos de los ríos y que conocemos cada una de las letras de la maldita palabra genocidio, aunque la escriban al revés. Nosotros estamos contigo, Palestina, porque somos, igual que tú, una herida abierta en la piel del tiempo. Nosotros, Palestina, bebemos tu dolor y alzamos nuestra voz en nuestras lenguas antiguas por los sueños masacrados de tus niños y de tus niñas, porque esas niñas y esos niños también son nuestros. Okay. We, poem by Miguel Angel Oxlack from Guatemala. We who drink the scent of pine and offer flowers to Mother Earth. We who read poetry to the dead and learn our history around the sacred fire. We who burn incense to Grandfather Sun, to Grandmother Moon, and still search for our names in the lists of the disappeared. We who are brothers of the rivers and who know every single letter of the cursed word, Genocide, even when it is written backwards. We stand with you, Palestine, because we, like you, an open wound upon the skin of time. We, Palestine, drink your pain and raise our voice in our ancient tongues for the massacred dreams of the boys and the girls, because those girls and boys are ours as well. Miguel Angel Oxlack, Noi che beviamo il profumo del pino e portiamo fiori in dono alla madre terra. Noi che leggiamo poesie ai morti e impariamo la nostra storia attorno al fuoco sacro. Noi che bruciamo incenso al nonno sole e alla nonna luna e continuiamo a cercare i nostri nomi nelle liste dei desaparecidos. Noi che siamo fratelli dei fiumi e conosciamo ogni sillaba della maledetta parola genocidio, anche se la scrivono al contrario. Noi siamo con te, Palestina, perché come te siamo una ferita aperta sulla pelle del tempo. Noi, Palestina, beviamo il tuo dolore e alziamo la nostra voce nelle nostre antiche lingue per i sogni massacrati dei tuoi bambini e delle tue bambine,
perché quelle bambine e quei bambini sono anche nostri. Mi hair, an hair, auch lacher. Guatemala, us, 我们醉饮松香气息，向大地母亲献花。我们为逝者吟诵诗篇，在圣火旁追寻历史。我们为太阳祖父、月亮祖母焚香，在失踪者名单里寻找自己的名字。我们是河流的兄弟姊妹，深知那个诅咒词汇，种族灭绝的每个字母，纵使它被盗写。我们与你同在，巴勒斯坦，因我们如你般是时间肌肤上未愈的创口。我们巴勒斯坦引进你的悲伤，用古老的语言大声呼喊，为被突落的男孩女孩的梦想，因那些女孩男孩亦是我们的孩子。Miguel Ángel Oxlage, Guatemala. Nous. Nous, ceux qui buvons l'auteur des pains et offrons des fleurs à la terre-mère. Nous, ceux qui lisons la poésie aux morts et apprenons notre histoire autour du feu sacré. Nous, ceux qui brûlons l'encens au grand-père soleil, à la grand-mère lune, et cherchons encore nos noms dans les listes des disparus. Nous, frères des rivières, connaissons chacune des lettres du maudit mot « génocide », même quand il l'écrivent à l'envers. Nous sommes avec toi, Palestine, car nous sommes, tout comme toi, une blessure ouverte sur la peau du temps. Nous, Palestine, buvons ta douleur et levons nos voix dans nos langues anciennes pour les rêves massacrés de tes filles et de tes fils, car ces enfants, eux aussi, sont les nôtres.